Vitamin yan. O, diba vitamin? Ay, nako. Ay, kailangan talaga gamitin ang kamay. Hindi man yan masarap pag hindi gamitan ng kamay. Oo. Sabi ko, gagaling ko lang sa bahay. Daming handa. Open it. Dalawa din nagpabutin. Nagpaganda sila. Wow.
Kailangan talaga akong maligo. Oh, kailangan ka maligo. Maraming salamat. Thank you, Sis Myrna. Ayan. Next. Next. Ayan, it's mine. Bye. Kay Ate Ding. Ate Ging. Yeah. Yeah, walang pangalan. Wala na nalagyan. Ate Ging lang. Ayan. Secret. Secret. Tsadang! Oh! Leading lady. Pink na pink. Oh, di ba? Leading lady, pink na pink, dalagang dalaga. Oh, the one is Talaga pambata eh. oh. Kay Lenlen. Ayan. Kay Lenlen. From Lenlen. Also, ma'am. Mau Mau. Okay, Mau Mau. Wow! Pink na pink. Ayan, magmalong ka na. Oh, malong sarong. Oh, maganda ang kulay. Na. Delikado raw sa. Oh. Na, nice. Oh. From Sislin. Thank you, Sislin. Ayan, next. Another song. Mayroon pa. So many. Wow! Wow! Wow, leggings. Oh. Kanina siya, nakita natin. Alam mo, si Ate Ding, maraming malambot. Samon? Ano pa? Yeah. Mayroon pa. Wow, lipstick. Let's stick. Oh. Let's stick. Favorite? The red one. Nono. Ano pa pagbukas? Nono, Daniel. Oh. Ay, yan na kulay. Wow. Magenta. Salamat. Champagne. Okay, next. Next, kay Ate Lilia. Oh. Ate Lia, thank you. Oh, kay Sis Lelia. Sus, nag-live madya inyo kami ko. Hindi yan live. Video to. Kailangan ko maligo. Wow, tuwalya na naman. Ate Ding, pag-overnight. Oh. Pwede na ikaw lahat magdala ng tuwalya. Kung ano, dapat kanina pala nagamit mo. Oh, nagamit mo na. And this one, maraming Basahin mo. salamat. Si Mami ah. Oh, Mami and Yeye. Happy present day. Ayan. Mami Yeye. Lola, papa, mama. Ay! Talaga naman. Sasabihin ko yun. Lola. Wow! Papa. Wow! May palitan na. Oh, di ba? Oh, ganda. Ayan. Thank you sa lahat. Always welcome. Thank you. Welcome, welcome. Tuloy sa pulaw. Kahit hindi natuloy, ano pa din, masaya pa din. Narinig. Thank you din, Jo. Narinig ang pagdasal. Talagang malakas. Malakas sa Panginoon. Si Kim, Panalangin po. si lang ang sakalam. Si lang ang sakalam. Narinig ang dasal, kaya ayun, di natuloy. Kailangan